Tikulandireni kulikonse komwe muli. Yafikanso nthawi ya programu yathu imene timakhala kuphunzitsana zinthu zambiri zokhudza Baibulo. Ntsiku la lero titatha kuphunzira magawo 5 akupembedza, tikhaso kuphunzira ndi phunziro lina limene lilinso m'mipingo mwathu imene timakhala tikukumana nalo tsiku ndi tsiku. Koma tsiku la lero ndifuna ndiyambe ndi funso. Kodi munamvapo kuti anthu ena azipembedzo zina amatha kupemphera ukusa kuyimba nyimbo nthawi imodzi? Kodi munamvapo za zimenezo? Mmene mwankhamira kutalingalirani kuti kodi zimenezi zimayenda bwino kapena siziyenda bwino? Tiudziwa kuti mpingo wa Yesu Khristu monga taona kale kuti ndi magawo 5 akupembedza, koma tikuona kuti zipembedzo zina zimatophatikiza magawo 2 akupembedza, kuti pena akuyimba ukuso akupemphera. Kodi muona kuti pamenepa anthu amenewa akuchita moyenera? Kodinso mudamvapo kuti mpingo wa Khristu omwewo monga muchanenera muja kuliso muli gawo lina limenenso limatophatikiza ndi gawo lina? Talingalirani kuyamba kuja muchanenera muja ndi mulingalira pachiwiri kuti mpingo wa Yesu Khristu palinso magawo ena awiri amene amaphatikizidwa. Gawo ili inu mwadziwa kale ndi gawo limene lili anthu ena amayimba pa Mgonero, anthu ena sayimba pa Mgonero. Monga mmene ndakuonera kuti anthu ena amayimba pa Mgonero, anthu ena sayimba pa Mgonero, inu mwadziwa kale kuti kodi muli mbali iti. Izi sizikutanthauza kuti pali mpingo umene suyimbayi. Mipingo yonse imayimba ndithu, koma pali mpingo wina umene umayimba pa Mgonero, ndiye pali mpingo wina umene suyimba pa Mgonero. Izi zinapangitsa kuti mpingo wa Yesu Khristu ugawanike, kuti pakhale oyimba pa Mgonero komanso amene sali oyimba Mgonero. Zomwe zikutanthauza kuti tonsefe timayimba ndithu, koma pali anthu ena amapanga ngati zimene amapangaja azipembedzo zina kuti nthawi yomwe apemphera komanso nthawi yomweyo akuyimba nyimbo. Kodi inu mulati mukhale pansi ndikulingalira zinthu zimenezi, kodi mumaziona bwanji? Gawo la kuyimba ndi gawo la Mgonero wa Mbuye ndi magawo oyima paokha. Gawo la kuyimba ndi gawo la Mgonero wa Mbuye. Tikamaona magawo amene awiri amenewa ni magawo oyima paokha osewa. Kusonyeza kuti kamali chinthu choyima pachokha nchakuti chimachitika pachokha nkukwanitsidwa bwinobwino pachokha. Ndoti gawo linanso chinso chimachitika pachokha nkukwanitsidwanso bwinobwino. Kodi inu muli mbali ili? Ntsiku la lero pamene tikhati kupitiriza kuphunzira zinthu zosiyanasiyana m'Baibulo, tikhati kuona kuti kodi kuyimba kapena kusayimba pa Mgonero, kodi Baibulo limatipo chani pa nkhani imeneyi? Dziwani kuti ndi Baibulo lokha limene likhoza kutilondolera njira yoyenera imene ife ngati Khristu tikhoza kutsatira, kuti tidziwe kuti kodi mbali imene tili ifeyo kodi ndi yolondola kutengera pa Baibulo, kapena mbali imene tili ifeyo kodi ndi yolondola potengera pa maganizo anthu. Tiyeni tiyambe phunziro lathu poona m'buku la Korinto chapter 11 verse yake ya 25. Pa verse 25 Korinto chapter 11 verse 25 akunena motero: koteronso chikho chitatha chakudya ndi kuti chikho ichi ndi pangano latsopano mwazi wanga, chitani ichi nthawi zonse mukamwa chikhale chikumbukiro changa. Ndiye muchananena kale kuja kuti pali mipingo ina ya Khristu imaphatikiza magawo awiri akupembedza. Ndiye magawo awiri akupembedza amenewa ndi gawo la Mgonero wa Mbuye ndi gawo la kuyimba. Amaziphatikiza zinthu kukhala zinthu ziwiri ngati kuti ndi chinthu chimodzi akamachichita. Ndiye gawo limodzi limene tikuliona apa ndi gawo la Mgonero wa Mbuye. Ndiye gawo la Mgonero wa Mbuye pa Korinto chapter 11 verse yake 25 yatifotokozera kuti gawo limeneli ndi gawo limene limakumbukira imfa ya Yesu Khristu. Munati muonetsetsa kuyambira mwambamo pa verse 23, Paulo anakamba zakuti akuti anatenga izi kuchokera kwa Yesu Khristu zimene anazibweretsa kwa ife tsopanonso. Paulo yemwe akunenanso zomwezo. Ndiye kuti tikamapanga zimene zimakhala tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Ndingokutenganika pang'ono chabe, tene tingobwera ndi pang'ono tione kuti kodi pakukumbukira pamayina kuti pakhale chani. Pakukumbukira mukamakumbukira zinthu pamayina kuti pakhale chani, kapena maganizo manu muzenda zorani munthu akakhala kuti ukumbukira. Ndikukumbukira kuti palibe mmodzi yemwe amene sanganenzo kuti ine sindakumbukire kwaye, aliyense amadakumbukira. Koma tingobwera pang'ono tione kuti kodi pakukumbukira kuti pamachitika zorani. Tangolingalirani anthu amene mmakonda mpira. Anthu amene mmakonda mpira
tikakhala kuti tikukumbukira imfa ya munthu wina ake, timamva mu stadium aforokoza kuti tikhale kuti maganizo athu akhale pa munthu amene adamwalira uja. Kukhala konsiku uja kumafuna kunena kuti munthu yakumbukira bwinobwino za munthu chifukwa munthu wina akamasokosera ndikuti munthu yulu sakumbukira bwinobwino za imfa ija. N'chifukwa chake amanena kuti tikhale kwa mphindi imodzi kuti tikumbukire bwino. Chinthu chinanso ndichi, tikamalipa mayeso timakhala malo azi chifukwa timakhala tikukumbukira. Tikamakumbukira muja timakhala malo azi kuti tizikhala kuti tikukumbukira. Mwachitsanzo inu mudalipa ku mayeso ena amene mudalipa ku mayeso kaaboma afa muthu afa mufolo wa standard 8. Kumakhala kumene kukhale kuti malo azi. Tadzangosirani numwina tsiku limodzi ndikupita pamene ali pa mayeso. Munatenga chinkweza mawu chanu kuyamba imba nyimbo zina ndi zina. Tione ngati wapolisi amene ali pamene posanga kumangeni. Akhoza kumangani chifukwa chani? Akhoza zindikira kuti inuyo mupanga phokoso. Ndikuti anthu amene ali pa mayeso sangakumbukire bwino. Kusonyeza kuti munthu akamakumbukira zinthu amene kuti akhale phe. Ndikumbukira nthawi inake ndili form 3 ku sukulu ina. Chilandi chikawo choti tiudusa pamalo pamene ali pa mayeso tinkasokosera. Ndi wapolisi adandirana kuti abwera pa mdada ndizoti ukhale pasi apo. Adandirana ife kuti ninkapanga zinthu zosayenera pamalo pamenenso pachitikaso zinthu zina. Kusonyeza kuti munthu ukamakumbukira umayenera kuti ukhale pamene pamalo pakhale phe kuti iweyo ukumbukire bwinobwino. Chifukwa zikhala zokuvuta kwambiri kuti ukumbukire ngati pamalopo pali phokoso. Chinthu chinanso chimene chimachitika ukamakumbukira mwachitsanzo, inu mudakhala kuti nzanu naye kozora koma kuti nakumana ndi uje wake kuti ujaone uja ndio mamuza muje tadikira kaye usasokosere kaye tadikira ndifuna ndikumbukire bwinobwino ndifuna ndikumbukire tadikira usayankhule linabwera dzina lija mumamuza munthu uja kuti asayankhuleso bwanji chifukwa mmafuna kuti mukumbukire kuti kodi dzina la munthu uja ndi ndani kapena dzina la chinthu chimene mukambira nacho ndi chani. Iziru ndi zimene zimachitika munthu akamafuna kuti akukumbukira. Ndi Bible alifotokoza kuti tikamapanga Mgonero wambuye timakhala kukumbukira imfa ya Yesu Khristu. Kodi pamene tikukumbukira imfa ya Yesu Khristu munthu wina adziyimba. Kodi tikukumbukira bwinobwino za imfa ya Yesu Khristu? Chabwino munthu ulemba mayeso ndi munthu wina adziyimba nyimbo pamene paja. Kodi ukukumbukira bwinobwino zimene unaphunzira? Unena kuti munthu yandisokoneza chifukwa sindikukumbukira bwinobwino zimene anandiphunzitsa aphunzitsi. Kodi inu pamene mukuyimba komanso mupanga Mgonero wambuye, kodi muona kuti zinthu ziyenda limodzi? Kodi mukumbukira bwinobwino za imfa ya Yesu Khristu? Kodi simukhala bize ndi nyimbo iyi? Talingalirani pamene mwinu. Ndikhulupirira kuti nemene ndimaonera ndimene taonera amene munthu amayenera kukumbukira. Munthu wina akamayimba wina sapanga Mgonero wambuye zinthu zosokoneza. Musokoneza zinthuzo. Kusokoneza korani? Munthu uyu sakumbukira bwinobwino za imfa ya Yesu Khristu. Ndapalibe chifukwa kuti tidzimbira nyimbo chifukwa kuti gawo ili lokwanira paloka ili. Ndakaucha bwino loperewera. Tidakayikapo zinthu zina. Ndikuti tikamapanga Mgonero wambuye komanso ukuyimba ndati khoza mene mwina tili ndi magawo folo. Kapena mumpingo manu mwini magawo folo. Timadza kuti tili ndi magawo 5 akupembedza. Ndi chifukwa chani mufuna muphatikize magawo awiri pa nthawi imodzi. Kodi munthu akumbukira bwinobwino wakuyimba akukumbukira imfa ya Yesu Khristu? Komanso kamalenga mbula 1 Korinto chapter chake cha 11 verse 6. Tane tuoneni pamene 1 Korinto chapter 11 verse yake ya 26. Pa verse 26 akukamba motere. Pakuti nthawi zonse mukadya mkate uwu ndi kumwera chikho, mulalikira imfa ya Ambuye kufikira akadza Iye. Ndi pa 1 Korinto chapter 11 verse yake ya 26 yakamba zakuti akuti tikapanganso Mgonero wa Ambuye chimene chimachitika ndi chani? Timakhala tikulalikira imfa ya Yesu Khristu. Tikulalikira morani? Ndikuti tikamapanga Mgonero wa Ambuye uja timakhala tikulalikira imfa ya Yesu Khristu. Ndiye munthu wina akulalikira imfa ya Yesu Khristu ndiye munthu wina akuyimba. Kodi zigwizana apa? Zili ngati kuti munthu ayimira tsogolo alalikira mawu a Mulungu ndiye munthu wina adzimba. Mwachitsanzo tane ndikupanga chitsanzo kuti nemene ndikulalikiramo ndiye munthu wina adzimba nyimbo apo. Kodi inu mumva zimene ndikulalikira inezo? Simuva. Ndiye akuti tikamapanga Mgonero wa Ambuye timakhala kulalikira imfa ya Yesu Khristu. Kodi inu imfa ya Yesu Khristu mmayilalikira bwanji? Tikamapanga zichiro zitero malinga kuyamba nkate uja timakhala kulalikira imfa ya Yesu Khristu. Tikamamweranso chikho chicho timakhala kulalikira kodi
tiwalikiranso ifa Yesu Khristu. Kodi tiphatikizaponso kuyimba apa? Tilalikira bwino ifa Yesu Khristu yapa. Nchifukwa chani kodi mpingo mwanumo simuphatikiza nthawi imene munthu walalikira wayima tsogolo kumalalikira munthu wina kumayimba mpingo wa Yesu Khristu? Nchifukwa chani simupanga choncho? Chifukwa mumadziwa kuti musokoneza zinthu. Mumakhala mulalikira ifa Yesu Khristu. Kulalikira kwa ifa Yesu Khristu kukhale kolondola ndi kwadongosolo. Nchifukwa chake ifeyo nthawi imene tupanga mgonero wa Ambuye sitingamayimbenso ayi. Chifukwa chani? Tikamampanga mgonero wa Ambuye kumakhala kulalikira ifa Yesu Khristu. Tikamayimbanso tikhala kuti tikusokoneza kulalikira ifa imeneyi ya Yesu Khristu. Tate tulengeni kuulawana Korinto chapter 11 verse yake ndi ya 27. Pa verse 27 akulere paona Korinto verse 27. Chifukwa chake ese amene akadya mkate kapena akamwa chikho cha Ambuye kosayenera adzakhala wochimwira thupi ndi mwazi wa Ambuye. Akuti amene akapanga zimenezi akosayenera akuti akakhala wochimwira chani kuti akakhala wochimwira thupi la Yesu Khristu. Zinthuzi zimayenera zichitike moyenera. Kodi tingaphatikize kuyimba ndi kulalikira nthawi imodzi? Sizingatheka. Chifukwa chakuti chani? Ndikuti sitichita zinthuzi moyenera. Tena tichite mwandondomeko. Tena tichitike moyenera zinthu ziyende mwandondomeko bwino. Kodi inu mumarani pokumbukira ifa Yesu Khristu? Kodi inu mumarani polalikira ifa Yesu Khristu? Chifukwa Baibulo latiuza kuti polalikira ifa Yesu Khristu pamene apakhale zinthu zijazanakale ngati madzi amphesa komanso mkate. Zinthu zimenezi ndi zimene ziyenera kuti zikhalepo. Kodi inu mumapanga morani? Kodi mumayikaponso chinthu china chimene Baibulo sinafotokoze? Komanso kamawerenga buku la 1 Korinto chapter 11 verse 8, Baibulo limati munthu adziyeseka, kutanthauza kuti munthu alingalire za ifa ya Yesu Khristu. Pa 1 Korinto chapter 11 verse 8 inafotokoza kuti akuti munthu amayenera kuti adziyeseka. Kodi kudziyeseka wekha kumene afuna kufotokoza apa afuna kufotokoza kurani? Kudziyeseka kumene anena apa ndi kuti maganizo ako akhale pa ifa ya Yesu Khristu. Ndoro udzikumbukira bwino, maganizo ako akhale pa ifa ya Yesu Khristu. Munjira china tikozonena kuti munthu udzilingalira za ifa ya Yesu Khristu. Tikamati ulingalira ndiye kuti munthu udziganiza za ifa ya Yesu Khristu. Kodi akati kulingalira tingalingalire bwanji ifa ya Yesu Khristu? Timalingalira pamene tikuganizira za ifa yake ya Yesu Khristu. Ngati munthu akuyimba ndakuti zimusokoneza munthu iyi kuti alingalire bwino za ifa ya Yesu Khristu. Kodi inu muganiza chinthu china chake munthu winanso kumayimba kuti muchiganizira bwino chinthucho? Chifukwa tinazo Baibulo linakabali moveka bwino kuti akuti timakhala tikulingalira ifa ya Yesu Khristu kapena kuti maganizo athu onse akhale pa ifa ya Yesu Khristu. Ndete sine mwachitsanzo. Munthu wina wake akuyimba nyimbo. Ndiye akuyimba nyimbo muja ifeyo tikumbukiranso ifa ya Yesu Khristu. Kodi tilingalira za nyimbo iyi kapena tilingalira za mgonero wa Ambuye? Dziwani kuti ngati tilingalira mgonero wa Ambuye kai ndori paliwo chifukwa choti tizimba, chifukwa choti ndori maganizo athu sali kuzoyimbapo. Chifukwa ifenso tikamayimba timayenera maganizo athu akhale koyimbapo. Ndipo ndi munthu nthawi imodzi ngakhale womwe ulingalira za ifa ya Yesu Khristu, womwenso ulingalira za mgonero wa Ambuye kapena ulingalira za nyimbo. Chifukwa munthu uja wakhala kuti ukuyimba, maitsanzo wakhala kuti munthu tikuyimba muja, timakhala kuti tatenga nyimbo ndikumaona kuti zimene oyimbazo nzolondola. Ndekuti akulingalira kuja tikulivula tuphatikiza zinthu ziwiri nthawi imodzi. Koma chimene tiyenera kuti tichitirani tenechite madongosolo. Mubuku la 1 Korinto chapter 14 verse yake ya 4 imene kuti chilichonse chichitike mwandondomeko ndi mwalongosoka. Tikati mwandondomeko zikutanthauza kuti chinthucho chichitike molunjika kapena kuti mwaubwino mmene chinanenedwera. Komano mipingo yambiri pamene kuphatikiza zinthuzi ndikuti ndondomeko ijayo tikuyilabwitsa. Chifukwa ndondomeko ilipo kaleka, ndondomeko yake ndili magawo 5 tipemphera, tiyimba, pana magawo 5 ajakwanitsidwa. Ndikuti tichita zinthu zomwe ndondomeko. Koma ngati tiphatikiza zinthu ziwiri ndikuti zinthu sutichita mwandondomeko ayi. Tekeza kuti mufuna muphike sima, nthawi imodzi muntenga mwayika pa moto, nthawi imodzi kalekale mwantenga ufa, basi kuyika mmenemo kapena chitsanzo china chimene tikhoza kupanga bwino chakuti
kuphatikiza zinthu nthawi imodzi. Muwana umuphika sima ndio muwana kuti koma baba sizigwirayi ndiwo so paja sinaphike. Nde muntenga ndiwo zijabulekeza kuti muphika nyama ya mbuzi kapena ya nkhuku. Sima ija yutakata inowana kuti ndichedo nkutenga so nyama ija so nkuyika so momwe kuti zipyale limodzi. Kera kokagawa komati mumariyano. Mena machitira mu tosuna chile zinthu mwa ndondomeko ayi. Ndondomeko yake imene okhalorani. Ndondomeko yake imene okhala kuti muphike sima. Chifukwa sima yoyima payoka. Kana koma makaphika chani makaphika ndiyo chifukwa nyorani so kuti yoyima payoka. Simungaziphatikiza zinthu ziwizi, chifukwa mukaziphatikiza ndoti sima yoro simuja muchakula bwanji sima yophatikiza ndi nyama. Magazi ali momwemo. Singatheke. Chifukwa chake mmaina muchite zinthu zo mwa ndondomeko. Chifukwa mulati mukake zimenezo kuti sima yasalizende mwalika patebwa koma mina amaphika uyu amazophika sima. Sindondomeko yake lophika sima yayi. Ndiwo zimaina muziphika pazoka. Sima iso maina so muipike payoka. Ndiye Kristo ambiri amene alipo tsiku la lero timaphatikiza zinthuzi sima ndiyo kupikira pamodzi. Zomwe sizingatheke. Chifukwa sima imafunika kaphikidwe kake ndiwo so imafunika kaphikidwe kake. Chifukwa ndiwo zimafunika kuthira romano, zimafunika kuthira mafura. Kuti muthira kumodzi ndi sima iyi. Zimene akhristu ambiri tikuchita tsiku la lero. Nthawi imene tupanga mgonero wa Ambuye kuphatikizaponso gawo lina limene so lili poyima paloka. Limene paloka limachitika bwinobwino. Kodi inu muli mbali iti? Muli mbali iti pamene papa? Ndikhulupirira kuti aliyense adziwa kuti ine ndili mbali yakuti. Ndipo ngati munthu amachita koyenera akudziwanso kuti ineyo mmene ndimachitira mucha ndimachita koyenera kapena sindichita koyenera. M'buku la Mateyu chapter 26 verse 26. Mateyu chapter 26 verse 26. Yesu Kristu muno wake analipasa chitsanzo chabwino zedi choti ndikhulupirira kuti sindingafunenso kuti tikafunse mkulu wina kuti zimayenda bwanji apapayi. Yesu Kristu ndi amene adabayambitsa mgonero wa Ambuye Mateyu chapter 26 verse 26. Ndiye chimene chidachitika ndichi. Pa Mateyu chapter 26 verse 26 tate tiwerengeni zimene zidachitika pamenepo kuti tidziwe chitsanzo chimene tizichita bwinobwino. Chifukwa ngati sichita molondola ndikuti siluchita mmene Baibulo lukambira. Chitsanzo chopangira mgonero wa Ambuye ife Akhristu timachitenga pa buku la Mateyu chapter 26 verse 26. Yesu Kristu muno wake akupanga mgonero wa Ambuye kuwauza kuti muzipanga chonchi muzipanga chonchi. Ndera tuone zimene adachita pa Mateyu chapter 26 verse yake ndiyo ya 26. Ndipo pamene iwo anali kudya Yesu anatenga mkate nadalitsa nanyema ndipo mmene anapatsa kwa ophunzira anati tengani idyani ichi ndi thupi langa. Tate ndibwerezenso tiwerengeso pamenepo. Ndipo pamene iwo anali kudya Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema. Akuti pamene Yesu Kristu atatenga mkate chimene adachita nchani atautenga mkate uja tilekese kuti uwu ni mkate atautenga anaudalitsa. Ndi ataudalitsa atanena kuti amen kena wadata adanyema. Muwane bwinobwino mmene popo. Pemphero lidabwera atatenga mkate uja. Ndi atatenga mkate uja atapemphera kena wadanaura anaunyema. Ndi akupitiriza pomwepo kuti apa verse 76 kuti ndipo mmene anapatsa kwa ophunzira anati tengani idyani ichi ndi thupi langa. Sikuti mmene ankapemphera kumenenso kuti inu wina apemphera Ambuye mudalitse mkate basi nkumayendetsa. Ayi chifukwa ali akhaura aphatikiza magawo awiri. Koma chinthu choyambira chimene anachita ndi chani? Chinthu choyambira chimene anachita ndi kupemphera. Atamaliza kupemphera ndi pamene adagawa tsopano kuti anthu ajarenge. Mwaona? Yesu Kristu ankachita zinthu mwa ndondomeko. Yesu Kristu adafuna kuphatikiza magawo ayi. Atapemphera chinthu chimene adachita ndi chani? Atapanga ame adawagayira anthu aja kuti arenge. Yesu Kristu amatunga apemphera basi ena kumayendetsa. Sizidalero. Koma anthu tsiku la lero kufuna zitenga nyimbo nkumayiyika pa mgonero wa Ambuye. Irani nyimboyo. Yesu Kristu afotokoza ndondomeko yake imene adachita. Tate tioneni mmene kuli nyimbo tate tioneni pa verse 27. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena mumwere ichi inu nonse. Akuti tsopano atatenganso chikho chimene adachita ndi chani? Adapemphera. Ndi atapemphera chimene adachita mumwere ichi inu nonse atapemphera. Sadachita zinthu izi nthawi imodzi kuti apemphera nkumagawo ayi. Koma atamaliza kupemphera atatenga chikho anapemphera anarani anati mugawaneso chinthu ichi. Kuti pamene paphatikiza magawo awiri akuphatikiza gawo akuchita gawo limodzi. Chifukwa Yesu Kristu adakhala kuti amapemphera kumagawa zidali zinthu zophweka ndi chitsanzo chimene Yesu Kristu anatisiyira ichi.
Kodi ino pachitsanzo zomurenga pozili. Tane tipizani pa verse yake roteivi. Akuna kuti pakuti ichi ndi mwazi wanga wapangano othiridwa chifukwa cha anthu ambiri kukuchotsa machimo. Ndipo ndinena kwa inu sindidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira tsiku limene ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate wanga. Pa verse 5 akuti ndipo pamene anayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Zitona. Pa verse 5 akuti atamaliza Yesu Khristu anazoti uni mwazi wanga umupangasa kuti atamaliza zonse zali chimene chachiyechani atayimba nyimbo kumapita ku phiri la Zitona. Kodi adayimba nyimbo pamene akachita mgonero wa Ambuye apa? Chifukwa warusa kuti adapemphera kana watapemphera atanena kuti amen. Gawo jedata atatenga chansa pano atatenga mkani nkuwagaira anthu aja. Ndi apo kumaliza wani mwena ali chimene chachiyechani atayimba nyimbo kumapita ku phiri la Zitona. Inu mmarani mene chitsanzo chimene Yesu Khristu afotokozera pa Mateyu chapter 26 verse 26 ukafika verse 30. Chitsanzo chimene Yesu Khristu munu wake Paulo ari kucha kwadangonena zoti zimene Yesu Khristu adamusira kale adazileka kuti ndi zimene zili amasi. Inu mmarani chitsanzo chimene Yesu Khristu analisira. Yesu Khristu ari kumalizira pamene adara. Yesu Khristu pamene amaliza pamene adayimba kumapita ku phiri la Zitona. Nyimbo ilambidwa kwamaliza inu mmarani mumaphatikiza. Nkhani imene ukamba awani waphatikiza. Yesu Khristu sadaphatikiza zinthuzi. Yesu Khristu anazipanga zinthuzi molongosoka ndi mwandondomeko. Mmene ukambuka wana Akorinto chapter 14 verse yake 40. Tipange zinthu molongosoka ndi mwandondomeko. Zinthu zimene upanga magawo upanga nthawi imodzi sipichita zinthu zo molongosoka. Tikamaonanso mbula Efeso chapter 5 verse 19 imene pano kumkhozi kawerenga komanso mbula Akolose chapter 3 verse yake 16 limene Bible linalifotokozera kuti wati tikhozoyimba bwanji mu mpingo. Ndi Bible inafotokoza kuti tikamayimba tizimba adapereka zinthu ziwiri. Adapereka zinthu zambiri koma ndingofanirikepo zinthu ziwiri. Chinthu china chimene adanena amene pachanena zakuti akuti tizimba ndi chidziwitso. Tikamati kuyimba ndi chidziwitso zikutanthauza kuti zimene zoyimbidwazo iwewo udziva kuti zikutanthauza kuti chani. Kodi inu mmayimba mwachidziwitso zimene muyimbazo muzidziwa. Tilekeze kuti munthu wina ake wakubwetsera nyimbo mwina ya mpingo ija ya nyimbo za Mulungu ndiye wayikamo nyimbo ya Aroti manje imene muja. Kodi mungayimba popembedza meneja? Simungayimba chifukwa chani? Mutangoona kungoona kuti yamba kuyimbidwa kuti mwakuti nyimbo iyi siyimba kuchalichi yayi. Chifukwa chani? Mukuyimba ndi chidziwitso, mukudziwa zimene mukuyimbazo. Ndiye akuti tizimba ndi chidziwitso, tizidziwa kuti kodi Bible kuti chani. Akapena kuti nyimbo ija ikuti chani. Kodi munthu akupanga mgonero wa Ambuye ukuso afunanso azidziwa kuti nyimbo iyo ikuti chani. Zitheka apa papembedzedwa bwino apa. Chinthu chimodzi sichipambidwa bwino ayi. Ndatidzimba mwachidziwitso. Ngati kupanga mgonero wa Ambuye singapangenso concentrate kapena maganizo athu sangakhale pa mgonero wa Ambuye. Tiziona kuti nyimbo iyi pacha ikachoka verse 2 imabwera verse yayi. Ikachoka verse imeneyo imabwera verse yayi. Komanso chinthu china ndichi. Tikabwera tsiku limodzi loyamba la Sabata lonse timafuna kuti munthu ina aliyense apembedza azimpembedza Mulungu. Silipembedza munthu ifayi. Zimene zikutanthauza kuti ngati ndi nthawi ya mgonero wa Ambuye tonse ngati amene ndi Khristu zipange mgonero wa Ambuye. Ngati ndi nthawi ya kuyimba tonse tiziyimba. Ndetangoganizani kuti ine ndaonako kuti ndakhala mu mpingo umene wa kuyimba pa nthawi ya mgonero wa Ambuye. Ndidaonapo sikuti ndizochera kuvayo. Ndidaonapo kuti mgonero wa Ambuye akamafika pa munthu amene ayambisa nyimbo. Munthu wina amene ali muchechi pamucha ndi amene amadzalitenga nyimbo ijo kuyipiririza. Uyu yamakhala yechere mwamuphera ufulu uswa sakupembedza kudzera kuyimba. Tonse limayenera kuti tidzimba mpingo wonse umayenera kuti tidzimba. Kapena kuchechi wanu mpingo wa Khristu kuli kwaya. Chifukwa ngati choncho ngati munthu wina ake sayimba ndoti muyimbira anthu ochepa ndoti uyu sapembedza nawo. Nde Bible lifotokoza kuti tikamapembedzanso tonse limakhala kuti tonse tidzimba kuyimba kumene Mulungu akufuna kuti tonse tidzimba nthawi imodzi. Ndiye ngati munthu wina ake chifukwa kuti padusa mgonero wa Ambuye afuna ake ndikuphera kuti amayima kaye ndi kuti sakupembedza moyenera. Chinthu china ndichi
chinthu chachiwiri mabuku awiri nafotokozaja pali zinthu zambiri umatengapo ziwiri tsazo ziwiri akuti tikamapakaso zimene zimakhala kuti tidziyankhulana wina ndi ndani kodi ndi nzake kodi munthu amayankhula ukakudya tilengeze kuti watenga Mgonero wa mbuye uja ukuyankhula upanga bwinobwino sutsama ndikumbukira kalekale kuti kusukulu ngati bad eating habits ukamadya kumayankhula kapena kuti mkhalidwe ukudya ukuyankhula ndi zinthu zolakwika kugwirisira ntchito zeru za umunthu zomwe amati common sense makolo atchita kwabwidoko kuti anthu ena ape fonyo zonena kuti ukudya usatoyankhula umatsama ndakuti timakhala tuyankhula ndikamayenda kuchita makhala tuyankhulana wina ndi nzake kodi uyankhula bwanji mkate uli mkama kodi uyankhula bwanji madzi amphesa ali mkama kodi uchite zinthu zomwe ndondomeko inuyo muli patipati pamene papa muchita zinthu mwandondomeko kapena muchita zinthu mmene inuyo mukuganizira dziwani kuti ndi chichoka baibulo limene likhoza kuwuzani inuyo chochita osati munthu tisatengere kuti munthuyu ngophunzira kwambiri pa zina zake kapena kuti ayi ndi chuma kapena kuti iyeyo ngotani ayi tilengere zimene baibulo lanena basi kodi inu mumatengera zimene baibulo limanena kodi inu mumayimba pa Mgonero kapena simuyimba pa Mgonero mbali yanu ndikhulupirira kuti mwayidziwa aliponso anthu ena amene amatha kukhala kufunsa kuti tsono inewo ndikapita kwakuti kucha kulibe mpingo umene baibulo lanena kuti tiziterepo pa Mgonero wa mbuye ka umayimba tsono inewo nimampirabe umwe ngati tani kodi amene apanga zimenezo akupanga zinthu motsatira baibulo kapena ayi ngati apanga zinthu motsatira baibulo nimwene kuti mukapembedza kumeneko ngati sapanga zinthu motsatira baibulo simwene asopira umeneko tiyezekeze mwachitsanzo mutakapeza mpingo ino wa khristu upanga kwaya mchalichi kapena kugwisa ntchito zito kodi inu mungapemphere mmenemo mukhulupirira nokha mukuzizo mpingo usu mpingo wa Yesu Khristu uja wayi mululu amene mochi kodi mukapeza anthu ayimba pa Mgonero wa mbuye akuchita zinthu mwandondomeko limene loyenga baibulo katulukeni kaya achita chiphunzitso china chimene baibulo sikukamba tsono ine nditani tsono nizikapemphera kuti pezani malo kadzipempherani kanu na banja pemphani banja lanu mu nyumba mmenemo anthu ena azamba kujoyinani koma ngati mufuna mukakamirabe omweko mupanga zimene baibulo silunena baibulo nena zonena kuti ngati sititsatira mawu ake a Yesu Khristu mudzachimedza chilili tidzawonongeka mulungu adzatilanga mbali ziwiri zijandanena kale zija koyambirira ndipo Yesu koyambirira kodi inu mumayimba pa Mgonero wa mbuye kapena simuyimba pa Mgonero wa mbuye chisankho ndi chimene baibulo lasankha tsatani zimene baibulo lanena pamene tidzakhale kupitizanso phunziro lina masiku amene abwerawa mulungu akudalitseni nonse amen.